Assalamu alaikum. Walaikum salam. Ó bái, hoçé? Kulla ara zila Montu na? Yá, hoçé to bái? Añára zila Montu, añára manúic beggún neeli agi goi, tañí goi, ali goi, manúic beggún kulla neeli agi goi. Yá, hoçé zaibi de? Há? Yá, hoçé zaibi de tuáñra? Añára ekká foccím mikká ar diriya. Monzur huzur zaibo ki to bái? Há? Foccím mikká añára zila Montu asé de, dui hattó zaito no de, dui hattó bóle binna zai faribo de, binna, zaito zai binna zai binna fara. Bái, tuáñra bát tat loi de. Añára bát tat loi de na, añára to rato 10 baze na, rato 10 baze. Te diya, te añára ko, ere fotone fura lasta fura giyói. Añára ere maze maze ariya. Ó bái. Ó ma, ó. Ó to asé, bái. Ere ma asé ne, ere añára dara de, de, kiya, dua, dua di mare fura, fura dara asé ki oi? Ó bái, ó. Bái. Ama. Ama. Tui ar far nai. Ama. Tui ekká dorom gori asós niya? Así, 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 así. Ó bái, tor Allah, Allah gori de tui. Kessú nai, Allah gori de, asé, asé, zane ba. Kessú nai, Allah, asé, asé, zani. Foin coin kengori ba? Bái, foin coin kengorer, foin coin kengorer? Bái. Ó bái. Itarattún, gura itarattún, ita asé, asé ne? Asé, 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 asé. Tumi tóile giya wa. Itar gua di honna honna? Gura budi asé, ekka nam dami beggún asé, gura budi, ei, gura budi, ami na bidire, hoto mane ene sile giye diye, londo maidde tar. Dobore. Tua, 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 tua. Oma. Oma. Gura dóre bái, ó kulla gura dóre bái, gura dóre bái. Gura bóle. Hello, kulla. Je. Ere manúic beci kulla, manúic beci, ó bái, manúic beci, manúic ere lastar háñtara foijjonto gura. Há. E duhal, te nare gole ere furaiya. Hotá nai to. Ji kulla? Mamar nai to, mamar nai to. Phone ke gore? Ama, hotá no buzí ne. Ama. Mati dikira. Ama. Ji kulla, mama, are anle hotá buzí pare de. To phone ke gore de phone? Ekkán. Dalali goribo suciyo. Ebu. Ó bái, aró dukh de, aró dukh de. Tuáñr ki de? Amar bái. Ó bái. Obo. Obo. Nani, nani, toré Allah bacaibo, tor nani. Tor nani. Abu, Allah ye. Abu, ye, ye. Há? Abu, bura, asal de bútore din na. Fuain haçe, fuain, fuain kengar fuain. Fuain to beggún gúm giyé né, añára boi táki diriya. Ere lakka há sara mara hor bidai di gúm giyé diriya. Tata ge hore? Añára saikel, saikel aní no fari. E saikel fot fot no lotta. Saikel aní no fari, saikel solai no fari diriya. Ar ki? E saikel to falai age bidire. Eta manúic siri siri, manúic siri siri, manúic siri siri de amar kulla. Ya, añára fara manúic honna honna to koro fati, hamta de tara hore. Hamta de tara, hamta de tara, hamta de tara age numa. Há. Ite to amar, ite to amar taka asé na, ere kulla agun min maji tara aye na, to anguri bela loi. Tara. Añára halla do, halla do, so ham dibo hoile. Há. Halo. Há, fúnir, fúnir. Halo. Halo, fúnir, ekká fúnir bái. Há, buzur gul añára halla 200 tan dile, ere amma topok gori tara 200 goli, ono jodi añára beggún ore nara de hola ya. Raja aga guro de hola ya, ere tona aga guro lal kulla, tona aga guro lal, ere luma ekkan gor sal le saf gora de beli. Allah. Foila cúru rasta diyé de, ki hoba, Timothy fara mosjid bade, Amutto goli bade, guru guru tamatar, bori mata tamatar, bori mata tola diyé, raga gura sab lagi giya bala kiya. Thík asé, ami ekbar hati tai bala bala ta beri. Mogi diyé de. Há, Mogi diyé de. Mo 50 zon, 45 zon uggwá, 13 zon uggwá, dui rai goli bade uthi diya. Allah. Ya, tora beggún, beggún fajje ne? Há? Beggún fajje dake oye to ya. Kila hotá buzá no zar de ya. Ya, tora sola tola lebe ne, sola tola lebe ne, mobile charge, charge diba dibi tui. Mobile nera fadde na? Mobile charge di faribi ne? Mobile charge di faribi ne? Tui sola tola loi ne? Are sola ekka loi, beci kori loi ne, beci bor are. Bor beci ore sara deba lagi, ere anda ar to charge di fari de, to juwa de. Ere ar ono gura gura charge, charge, kiya sola loi ne de, ono power bank loi ne dil ne nise ar to. Há. Ere to charge. Oi, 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 bái, oi. To Babir bái, itara hóbor ki, hóra, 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 hóbor? Itara ezai gugu hoi ki, itara eno tora lotor no bái? Añára lotor no bái. Ó bái. Alhamdulillah, kóm asé. Eta añára mal hodún loi, loi baade foto foto fela didi, foto foto fela didi, ede boli fari di. Bái, hono boitta zan base de, dur gori, dur tora zai goi. Hono boitta zan base de, bái, agor di begi na bái, de bái, bái. Zan base de, bái. Buzzón né? Ere, Yakulla Muhammad kere to zanaile. Há. Tui ato, mane ato manúic sire, ato romona, ato saram guro, ato ke tor zabo ne bola? Há. Mondu zabo bola, mondu ki añára ki hudu de, mane ki saram guro ke tu zaibo? Saram guro ke dada, mondu zar, mondu ke da, saram guro ke dada, ke mok bisi. Mondu ke daliya, bedi tara ato tuju kulla, saram guro ke daliya, tara ato tuju dulumi ke hojjum na? Há. Bái, ite mundu tuile mane ite buka ukula fara na mare, saram guruni ite tuile mane ukula fara mare. Ó bái, honikka to bondhu dibo bái re, bala gori bala ye. Bái, ó, bái, bái. Bái. Añára tó decót no, ki gorí, añára amra tó ma bana zaim goi. Dekí gom no bái, age tuáñra hono kúnte bui zagói fara ni. Ókkol ere hoikká óiye, Allah zane, Allah Rabbul Alamin zane ni. Tuáñra dua goró, Allah tó ókkol fara goi.